Komat mane itum aphan nangkerap, aphan si nelitum support. Itum aphan komat tovar nangpi. Nelitum aphan longle, nelitum aphan irrigation nangpi. Komat apuni nelitum aphan current noi, bill nangpipe, komatlo? Current bill nelitum aphan nangpipe. Tovar nangpipe, sob nelitum aphan irrigation nangpipe. Rahul Sema apran chipida. Tok pangsamri. Komat arni lo lake. Arong Leng Bhabri, meeting duri non, meeting duri non, meeting duri non chok. Meeting duri non. Nangnelo chok, duri non. Nangtum pen nangtum dolang pen information nang, nangtum information nang. Cholo, komatli, cholo, cholo, cholo. Methang, methang. Understanding to balik ko ya, yok ta. Kota buja. Methang methang buja buji do, sema de kali de. Aro mo ke direct alam nangthan daklo, mo by chance pote, jaro do pote, gari motor rang heno lake direct mo nanglo. Halabangso ning kipung, labangso ning kekang ke ning ta dolo. Ladak meeting do de, kota ning kekang, ning kipung. Nuni ye bebe ne, chehang jo nanglilo. Dak meeting do de, kota. Mane poi meeting do dam lang, nangplung ni ma nangplung plung bu amis se sar. Laso sentiment hal si. Lake khei issue kali de. Khei issue lo mala. Khei issue lo mala nanglitum chematha non. Itum update lo, itum update lo, kesung ke. Chechok ta methang monit lo, areng sudah ta methang monit lo. Lasi ke chechok alam di lasi. Lahai development nangvanpipe party ke van nang, van nangnelo. Van nangnelo. Meeting na van nangnelo. Party hai he la ko pusi van hai ko mari ko mari. Methang methang buja buji. Lapen mo kisi ta ilitum ke chechok checheng nangne, chebohong nangne. Lake law along ta kachechok pensi itum det cheja nangji pu hadak tokte. Itum angbong ke. Bang abirudhe ke itum chedan nangji. Ilitum Karbi atum ke itum ahotur komat ma. Lasi itum chini nangji. Karbi le ilitum ahotur kali. Ilitum ahotur tribal atum anke ilitum ahotur kali. Ilitum ahotur ke la longle nangkethi-et. Lapen sakori an ta nangkethi-et. Hedi halatum helo ilitum ahotur. Lapen ilitum aphan la kapachinine akam keklem hedi la helo ilitum ahotur. Kecheng ako ke ilitum aphan nangpulo Karbi atum ke bali apoton pudi. Anke bali ke lake thero ataipo pina. Ilitum aphan hala emogos hedi nangkapedownji aphansi laso laheihui akam keklem. Lasi non anta ilitum laheihui a-line si ajahak atum mathabom titi. Seta bali pule thero taipo lake. Thero taipo asomar puke therak meme alam lake. Seta ahut isi ke Karbi atum aphan sonsi pachitin koklo. Lasi non ke ilitum ke kapachini akam si klem nangji, athema kachini helo jakong pu. Ilitum pini ta kachiniji aphan si kethanji pusi kitap anta kevan. Kitap pen le itum ke chokmeji ta kali, di, theklor alam lo di. Ilitum si chin kaibong pon-o pu asonte, lake kachechokji si kevang pu pume. Seta ilitum ke kitap si kepon. Seta aning kethi de ilitum theklonglo. Tar mane netum aphan nangpachiniri pule jo. Chinine netum ke rat aphan pachini nangne pule jo. Karbi atum aphan papilubuk biang nangji pule jo kipu ke. Papilubuk si latum aphan ninghang alik tevar nangji pusi ajahak atum mathalo. Lake Bongo Sena lapen RSS atum akam lake. Bongo Sena pu ke Bengali Army pu aphan. Bengali atum underground, kopulo ma ho, arlo kedo atum, Bongali dopik hangjang, arlo asong lake. Karbi atum angbong ta dunlo, lasi Karbi atum bang 48 lapen Nepali bang phli, Bongo Sena atum surrender lo, ari chirunglo DC angno, 2016 aningkan. Lasi non ta do-olang lapen halatum si itum adet nangkecherai thipji aphan si hala Bongo Sena atum. Bongo Sena atum kipu ke Bongo Bhumi pinchongji pu. Karbi Anglong ke pupedetlo, la Assam adang isi, lapen West Bengal, lapen Bangladesh, lapen ha Andaman Nicobar anta Bongo Bhumi pinchongdetji pusi akam klembom non. Lasi ilitum ke lasi kechedan nangji, kachini nangji halatum ilitum aphan nangpachinine pin mesi keklem. Lasi ilitum ke kachini nangji asi akam kethe chini nangji, itum a-law aron itum chini nangji, Sixth Schedule alam chini nangji, Constitution alam chini nangji, police a-law ta chini nangji, lapen IPC ta chini nangji, CrPC ta chini nangji, development pu hangjo ke lake aning arlo develop le pin ke hedi, development pu aning arlo si chengji pusi kitap along anta tok. Amonit abang develop ledet, tovar mesen chot adat le keme kali. Tovar mesen chot ke gari kedo atum si solai chotji lake. Ala hala keduk abang ke development pubom seta alangli abang ke akeng pensi dam nangbomji lang. Akeng pen ta dam un-edetji lang. Non itum akeng pen dam un-edetji lang. Lasi la-an thansi neli la